Hai guys, kita jalan mau mancing lagi guys ya. Wih, lihat guys, ada pohon durian. Wow, apakah ada yang jatuh guys? Ayo kameramen, kita lihat. Buahnya banyak. Hah? Ada? Walah, mantul Diki. Mateng nggak? Mateng bos. Wow, rezeki guys. Sebelum Sebelum ngurek kita makan durian dulu guys. Oke, mantap. Jos. Wih, mantap ini Jos. Kita coba dulu ya duriannya. Wow, mantap betul. Manis. Gimana? Good, mantap. Jos. Makin semangat kita ngurek belutnya. Oke, mantap. Asik. Itu pohonnya guys. Jos.